Sous les cieux embrasés du Kasaï, au cœur du royaume Congo, résonne une légende que le temps n'a jamais effacée. C'est l'histoire de Nzola, une jeune fille dont l'amour interdit défia les lois des hommes et réveilla la colère des esprits. Mais derrière chaque malédiction se cache une vérité oubliée. Approchez-vous du feu, ouvrez grand vos oreilles et laissez-vous emporter par le récit du Chibawu. Dans ce village, on découvre Nzola, jeune fille vive et rêveuse, allant à l'école chaque jour aux côtés de Kani, son amie d'enfance. Ensemble, ils partagent des moments d'innocence et d'espoir, tissant les premiers liens d'un amour sincère et complice. Nzola et Kani, inséparables, traversent les sentiers poussiéreux du village et rient ensemble à l'école. Leurs regards et leurs gestes traduisent une promesse d'amour éternel, dans un décor authentique et coloré. Les villageois, tels que Dadi, observent avec tendresse ce jeune amour naissant, le considérant comme un présage d'un futur radieux. Kalala, le père de Nzola, homme de tradition, respecté dans le village, Mouika, la mère de Nzola, affectueuse mais soumise aux conventions familiales, Kofi et Nana, les parents de Kazadi, fermement ancrés dans les coutumes et intransigeants. Après des mois de complicité et de moments partagés, le destin commence à tisser une toile d'obstacles pour Nzola et Kani. Un matin lumineux, alors que le village s'éveille sous un ciel clair, Kani reçoit une lettre tant attendue mais redoutée. Il a été accepté dans une prestigieuse université de la grande ville, loin du Kasaï. L'opportunité est inestimable, mais l'annonce est douce amère. Ce jour-là, au bord de la rivière où il se retrouvait souvent pour échapper aux regards curieux, Kani partage la nouvelle avec Nzola. Les reflets de l'eau miroitent comme leurs espoirs brisés. Nzola écoute, le cœur lourd, les mots qui dessinent un avenir incertain. Ils passent l'après-midi à parler de rêves qui semblent s'éloigner avec la rivière qui coule, indifférente à leur peine. Les semaines suivantes, Kani prépare son départ avec un mélange d'excitation pour son futur et de tristesse de laisser Nzola derrière. Le jour du départ, tout le village vient dire au revoir à celui qui porte maintenant leurs espoirs d'un avenir meilleur. Nzola est là, souriant avec les autres, mais ses yeux trahissent une tristesse profonde. Quand Kani monte dans le véhicule qui l'emmène loin du Kasaï, leur dernier regard échangé est une promesse silencieuse de se retrouver. La vie au village reprend son cours, mais Nzola se sent comme une coquille vide. Les jours s'étirent lentement et chaque coucher de soleil lui rappelle les moments perdus avec Kani. Elle tente de se noyer dans ses obligations quotidiennes, aidant sa mère à la maison et son père dans les champs, mais son esprit est souvent ailleurs. C'est dans ce contexte que les familles interviennent. Sensibles à la mélancolie grandissante de leur fille, Kalala et Mouika s'inquiètent pour son avenir. Leur décision est influencée par les discussions avec Kofi et Nana, les parents de Kazadi, un jeune homme du village, sérieux et travailleur, que tous respectent. Une union entre Zola et Kazadi serait avantageuse pour les deux familles, liant ainsi respect et prospérité. Un soir, sous la lumière tamisée des lampes à huile, les parents de Zola lui parlent de leur plan. Ils la rassurent avec des mots choisis soigneusement, évoquant le bonheur et la sécurité que Kazadi pourrait lui offrir. Zola, partagée entre le respect pour ses parents et le poids de son propre cœur brisé, sent la pression de leur attente. Elle acquiesce finalement, une larme glissant le long de sa joue alors qu'elle accepte un avenir choisi par d'autres. Les préparatifs du mariage se déroulent dans une fébrilité partagée par tout le village. Des tissus colorés ornent les ruelles et des chants traditionnels résonnent chaque soir. Pourtant, au fond de son cœur, Zola porte un fardeau silencieux. Elle assiste aux préparatifs, son sourire forcé dissimulant mal son désarroi intérieur. Le jour du mariage, le village s'anime de festivités. Les tambours battent le rythme de la cérémonie tandis que Kazadi, vêtue d'une magnifique tunique traditionnelle, attend sa future épouse avec un mélange de fierté et d'anticipation. Zola apparaît, radieuse en apparence dans sa robe ornée de perles et de broderies, mais ses yeux ne brillent pas de joie. Leur union est célébrée sous les acclamations, mais Zola sent son cœur se serrer à chaque vœu échangé. Les mois suivants, la vie de Zola avec Kazadi s'avère être une suite de journées monotones. Kazadi est souvent absent, emporté par ses responsabilités de travail au sein du village. Zola passe ses journées seule, confinée dans sa nouvelle maison, où les murs semblent résonner de l'écho de sa solitude. Les visites occasionnelles de sa famille et des amis ne parviennent pas à percer le voile de sa mélancolie.
C'est lors d'une visite au marché, 2 ans après son mariage, que le destin frappe à nouveau. Par un pur hasard, Nzola croise Kani, revenu au village pour aider son père malade. Leur rencontre est un choc de souvenirs et de sentiments réprimés. Les regards échangés réveillent les cœurs endormis et sans un mot, ils conviennent de se retrouver en secret. Leurs rencontres clandestines deviennent le refuge de Nzola, un monde à part où elle peut enfin respirer et rire à nouveau. Kani, avec sa douceur et son amour inaltéré, lui redonne espoir. Ils partagent des moments volés à la lueur des étoiles, loin des regards. Pour Nzola, ces instants sont des bulles de bonheur dans l'océan de sa tristesse. Toutefois, chaque moment de joie chez Nzola est bientôt contrebalancé par une tragédie. Lorsqu'elle tombe enceinte de Kazadi, le village se réjouit, mais chaque grossesse se termine par une perte déchirante. Des murmures commencent à circuler, parlant d'une malédiction ancienne frappant ceux qui trahissent leur serment. La tension atteint son paroxysme lorsque la 3e grossesse de Nzola se solde également par un deuil. Des rumeurs se transforment en accusations. Une assemblée est convoquée par les anciens sous la pression de Kofi et Nana. Devant le village rassemblé, Nzola est accusée de sorcellerie et d'infidélité. Les regards accusateurs et les mots tranchants la poussent dans ses retranchements. Face à l'intensité de l'assemblée, Nzola craque sous la pression. Elle avoue ses retrouvailles avec Kani, espérant une clémence par sa sincérité. Au lieu de cela, la révélation provoque une tempête de colère. Les villageois crièrent tous ensemble « Chibawu ». Elle doit mourir car elle est frappée de Chibawu. C'est ainsi que la vieille la plus ancienne du village décida de raconter l'histoire du Chibawu. Mamu Kapinga raconta et dit « Une légende sombre se transmettait de génération en génération, murmurée à la lueur des feux de camp et gravée dans le cœur de ses habitants. On racontait qu'il y a de cela plusieurs siècles, pour protéger les filles du village, des lois et des principes stricts furent instaurés. Toute trahison des vœux de mariage était considérée comme une offense non seulement envers la famille, mais aussi envers les esprits du village. Briser ces vœux signifiait attirer la colère des anciens et réveiller une malédiction ancienne, dont l'histoire hantait encore les mémoires. Cette malédiction est appelée Chibawu. C'est ainsi qu'ils choisirent une jeune fille vierge du village, nommée Masengu, réputée pour sa beauté et la pureté de son cœur. Malgré ses supplications et les pleurs de sa famille, elle fut conduite au pied du grand baobab, arbre sacré qui veillait sur le village depuis des générations. Alors que les tambours battaient un rythme funèbre, Masengu fut enterrée vivante, ses cris se mêlant aux chants rituels qui s'élevaient vers le ciel. Mais dans son dernier souffle, elle maudit ceux qui avaient scellé son destin. Que mon esprit hante à jamais ceux qui trahissent les serments d'amour et de mariage. Que leurs enfants ne puissent jamais naître et que la douleur soit le prix de leur parjure. Depuis ce jour, la terre du Kasaï avait retrouvé la droiture, mais le prix de ce sacrifice résonnait encore dans le sang des générations suivantes. Chaque femme qui brisait ses vœux de mariage était condamnée à voir ses enfants mourir avant de naître, hantée par l'esprit tourmenté de Masengu. Certains affirmaient te l'avoir aperçue, une silhouette voilée de blanc, errant entre les arbres aux nuits sans lune, ses yeux vides scrutant les cœurs coupables. Pour cette raison, le respect des traditions et la fidélité au sein du mariage étaient devenus des lois sacrées au village de Kasaï. Les anciens rappelaient souvent cette histoire du Chibawu, non pas seulement comme une légende, mais comme un avertissement gravé dans la mémoire collective. Et c'est cette même malédiction qui, sans que Nzola le sache encore, avait tissé son ombre sur sa vie. Après consultation des anciens, Nzola est chassée du village sous une pluie de pierres et d'injures, abandonnée même par ceux qu'elle aimait. Elle s'enfuit, le cœur brisé mais libre de l'emprise des traditions qui l'ont tant opprimée. Son départ est solitaire, mais elle emporte avec elle la promesse de se reconstruire loin des ombres du passé. Nzola et Kani
s'installèrent ensemble dans une petite maison aux abords du village voisin. Loin des regards et des jugements, leur amour, autrefois interdit, s'épanouit enfin. Chaque jour était une promesse de bonheur. Chaque nuit un serment de ne plus jamais se quitter. Le rire de Nzola résonnait à nouveau, effaçant peu à peu les ombres du passé. Quelques mois plus tard, Nzola annonça à Kani qu'elle attendait un enfant. Cette fois-ci, l'espoir brillait plus fort que la peur. Les jours passèrent dans la joie et l'impatience, et lorsque le moment vint, sous un ciel étoilé, un petit garçon vint au monde. Son premier cri déchira la nuit comme un chant de victoire. Ils le nommèrent Mwanza, symbole de leur amour triomphant. Le temps passa et Nzola et Kani virent grandir leur fils avec fierté. Un jour, alors que Mwanza avait 5 ans, des visiteurs inattendus arrivèrent. C'étaient Kalala et Muika, les parents de Nzola. Leurs visages, marqués par les années, portaient cette fois la douceur du pardon et le désir de connaître leur petit-fils. Les retrouvailles furent pleines d'émotions. Les grands-parents prirent Mwanza dans leurs bras, le berçant avec tendresse. Ce jour-là, les blessures du passé commencèrent à guérir. Ils restèrent plusieurs jours auprès de Nzola et Kani, découvrant la simplicité et la joie de leur vie. Et lorsqu'ils repartirent, ce ne fut plus avec des reproches, mais avec la promesse de revenir souvent. Le temps fit son œuvre, apaisant les cœurs et tissant des liens que plus rien ne pouvait briser. Désormais, Nzola et Kani ne vivaient plus pour eux-mêmes, mais pour leurs enfants et pour l'héritage d'amour et de courage qu'ils leur laissaient. Et c'est ainsi que, contre toutes les épreuves, Nzola et Kani vécurent heureux, entourés de leurs enfants et de leur famille.